Tuav tes tso. Nej nyob lub zos twg? Peb nyob sab Xam Nwm zos Huab Qhais na. Qhov no tom nej zos tsuav ne? Tshuav pas mas 2 lab tawm. 2 lab. Cov khaub ncaws no nej yuav los nej xaws? Khaub ncaws peb xaws xwb os. Khaub ncaws no ces poj niam xuas tes xaws li xwb tiag. Li, poj niam xaws ces cov ntaub no nej yuav thiab? Ntaub mas yuav na. Ib ce no xaws ho ntev mas lauj? Ib ce no ces lawv xaws ib hnub kuj laib thiab mas. Tas txiav tas xaws ces ib hnub kuj tiav thiab mas. Tuaj thiab. Tam no thaij daim duab sab. Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws na. Tuaj txog sab Xam Nwm no ntsib cov kwv tij no no, lawv tseem hnav cov tsoos tsho haum siab tas zog li, ntxim yuav mus raws kauv thiab npua teb yuav yooj yim heev hnav cov ris tsho no na. Cov ris tsho no zoo qhov lub caij ntuj so niag loj loj nthuav nthuav es nws tsis sov yus na. Tsis zawm koj mus txoj kev twg tsis ntse yus tej qhov tso tsis ntse yus tej pob tais li na. Cov nphas no hnav sab twg los tau? Hnav sab twg tau tag nrho na. Cov no mas ces koj tsis hnav yus lub ris luv kiag los hais kiag tias ntsib tej phooj ywg los lawv yeej tsis pom yus tej khoom yuav su su sib laib kiag li na. Tom nej zos puas muaj cov poj niam tseem hnav cov no lawm? Muaj mos, kuv poj niam lawv tseem hnav tag nrho ne. Ua li, yog li es lam tso dag thaum twg yog yuav ua hauj lwm no hle puas nyuaj thiab mas. Sai tshaj plaws li tiag. Yam sai kawg nkaus li. Ces qhov no tom zos tshuav li 2 lab yog? Nej lub zos hu cas no? Huab Qhais yog? Cov kwv tij no nyob tom lub zos wb yuav pais tom ntej tod na, nyob lub zos Huab Qhais na cov phooj ywg saib sawv daws. Yog li ntawd ib pliag peb mus txog tod mam thaij lub zos tod rau nej tau pom tau saib na cov phooj ywg sawv daws.